people. Tuko ndani ya street za Bosongo again with a street quiz. I'm your girl Dion Warwick, the queen of the street. Swali la leo ni fingerprint inatumia sim card ngapi? Eh, turabeka hiyo aside lakini eng'ana nero tutete tugambere igoro ya oboremi. Omogusii twanarire amakombe tokoira chiombe mogondo, twatumia chire chi chirakes chionsi lakini ege emachine ere ekorokwa ng'a eshaving machine, emachine eyio egotumeka ekinyozi but ere oraegwe omokulima naki eramokonye? Twende ingo tomanye. Kwa majina? Kwa majina naitwa Moi kutoka Homa Bay County. Homa Bay County. Eh, toka Okay. Nataka nikuulize swali moja. Eh, unaona hii serikali vile wamesema kuhusu eh, shaving machine kwamba wanataka kuileta ili wakulima wabahatike. Wewe unaweza kusemaje kuhusu hii shaving machine? sewing machine. I'm sorry, what? Sewing machine bado tuko mbali sana, hawajatusaidia. Watafanya namna gani watusaidie? Ndio tunawaomba watusaidie kidogo tu hapa General Roundabout. Watusaidie Shaving machine. sewing machine. Eh. Nini hiyo? Sewing machine, sewing machine. Bonse tukuli swali ga nimete buna chingaki chingaki chio choko choko smeka ande chinde choko burugera. Eh, eserikali yareta egento ekero kubuna eh, shaving machine. Aye nikiro akwana igoro ya shaving machine oche na amakombe siku hizi yaerire. Makombe siku hizi taiyo. Nkio oratebie serikali igoro ya eh, shaving machine eye. Egwenerete tonyore buna ebinto buna ebiragita, bitokonye korema ase obwango, egere twanyora nembega ase oboraisi, nabo tokogenderera bwango. Igo shaving machine eye mbuya baretire? Ee, mbuya baretire. Aye mi temi. Eh, by the way, eh, chingaki chinde chingaki chiogokora ki chiogosumeka na koburugera. Timanyeti gose nka nkoburugera kore? Sai nokoburugera kore. Bono omanyete eserikari yateba ng'a nigo etagete esirie amakombe ase eng'encho amakombe agosaria abanto okoboko, eh, chimbarambaru chiacha, egasi mbatageti. Gwati gota shaving machine ase okora kwao, shaving machine eye netakeire eche gose batigare ama batige amakombe aito? Shaving machine netakeire kabisa, kabisa netakeire eh. Bakungu barosire nonya amagoko atekire, iga shaving machine echi eche chibakonye eh. Shaving? Machines. Eh, fingerprint chisim card ibere gotora gose neyemo? Ibere. I don't take so, I don't take madness. I don't take far. I don't take so far minute. Eh, mimi niko fresh eh? Kabisa. Sasa nataka kuuliza swali moja kidogo. Eh, fingerprint in uh, fingerprint inakuwa na sim card mbili au moja? Si ni moja. Uh, kwa nini inakuwa moja? Si hiyo mi tujistari hutu tunakaa twa, twa vidora hapo. Lazima ikae moja, iweze ikaa mbili. God have mercy upon us. Aye inki orakwane igoro y'eng'ana eye ya amakombe na shaving machine eye? Bono shaving machine eye mbachi konyereta amaremo taiyo omanyete gosiara. Ke, ke amaremo ache tata. Yabatotigere oboremo, omokombe goito mbuya bore. Obokombe mbuya? Eh. Gwatiga amang'ana yashi? Ebi yaya tiabaire gochia aria matere Eldoret ase amaremo aya. Eri? Eldoret gochia buna aro. Gwateba shaving machine. Eyio tegatokonya. Shaving machine? Ee. Shaving? Shaving. Ma? Machine. Ah! No! You, you sure say you no confuse? Kero naboria oyo, aye noche ne enchera togingerete smart iga. Eh, mbotambe nkoingera egesaku eke. Eh. Bono inki ochi gotuma kogingerera? Yeah. Inki ochi inki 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 ochi gotuma kogingerera? Hey y'all, come look at this. Grinding machine. Eh, abaremi bachandekire sana, nigo batagete egento gekorokwa buna amakombe arwo barete shaving machine ekonye ase oboremi. Aye buna omogusii noanche shaving machine eye eche gose obokombe botigare boteno bore? Shaving eye okogingera etugi lakini na inche nabo nkoa some changes. Eh, torusie amakombe onye shaving eye kegocha na ne- nere ekorema atambe. Tonyetumeke. Eh. Igo shaving machine ere etakeire? Nere etakeire. Really so stupid. Amachina? Bernard Okong'o. Okong'o. Eh, omanyete buna chingaki echi ne chioko chiokorema, chiokoburuga na gosumeka ebimeri. Eh, oroche eserikari yareta egento gekobua buna ah, shaving machine eh, ase ase abaremi. Aye inki orakwane igoro ri'eng'ana eye? Mbuya chire, lakini bono omanyete amang'ana job creations chia abeire decreased. Igo bono toko togotebia eserekari iga, erigie ata means chiogokonya abaremi because most youths they have, they have no jobs. They are jobless. Iga sokora kwao buna shaving machine eye, eh, shaving machine. Naki orakwane igoro ring'ana eyio, shaving machine, aye nonyetake? Inche yaya tinkonyetaka, ekogera amang'ana employment taiyo ororo. Bono chimashini echio chigochia gokora egasi chioka. Eh. Igo otagete na shaving machine chirusigwe amakombe ache. Ee, amakombe ache nario abanto baranyore chigasi bakore. Ee. Igo shaving machine yaya? Yaya nakande. Eh, e shaving machine eye bareta ba introduce shaving machine. Inki orakwane igoro ring'ana eyio? Mbuya barete gose? Inche ndoche ng'a mbuya barete esauri ngokonya bare anene mono ase emegondo eria ere emenene, konyara gokeanani obo abanto gokora egasi ase chinsa chinyinge, ase okoira chinsa chinyinge, bono ebinto ebi mbinyare gokonya ase baria banyarekire namakombe, banyare gokora egasi eyio buya ake kobua buna konya twa Otumeke ase. Saving machine mbuya ere kobua amakombe. You don't know nothing. Ee, buna abaremi batwarire emechando y'okorema, insa chinde chimbarambaro chigocha ase okoboko, naende bakorosa bwango. Batebia buna bagende barete emachine buna shaving machine, aye buna omogusia naende buna omoremi, nonchete ring'ana eri? Tingwancherana. Ase ki? Igo orabe omworo, ase eng'encho eye okoenda mogondo nabo enga na exercise ogokora. Iga ase okora kwao shaving machine eye iga. Eyio bono nogokeani chinguru chia mwanyabanto, onyore gokogota bwango. You don't know nothing. Ase amarita? Evelyn Gesare. Ee. Nkoborie iga, abaremi batwarire emechando y'okorema ase engencho amakombe aria akare agwate abanto chimbaru naende nigo tari godumu buya. Ore mbuya barete egento gekobua buna shaving machine. Aye oroche buna shaving machine eye nengiya neche ase omochie togosii buna abaremi nekonye abaremi? Tekonyara gotokonya, tekonyara gotokonya bonsi, bataka mono mono tekobaikera, abadosi erakore ki? Eraikere. Obokombe bw'omogusie bore obw'amana than obo bogocha bwa digital. Ee, ekere eki'amana. Iga sokora shaving ma. Tiaye emasini yaye. Aa, obokombe bw'amana. Ee, buna intwe omogusie. Ee. Goteba buna shaving machine eye. Naya. Tegokonya mogusii, tegokonya bonsi. Abadosi boka erakore ki? Erakere. Motaka neye moikere hivi hivi, iwezi msaidia. Kabisa. Kabisa tekomokonya pi. Hiyo inakuja kwa wadosi. Aye naki orakwane? Tegotokonya pi. Che? Tegotokonya pi machine kabisa pi. Ee bana nonya abato tekobakonya. Ee te makomba aba kawaida aria botambe. Abato ba shaving. Saving machine tegotokonya pi pi mpaka kare omogusii egento aetwe no no nengubo yaye na obokombe. Omong'ina omogotu ng'ai agocha komanyera gotumeka ebinto ebi bia digital? Egesiri kiaye asoe mogondo aburugere egeticha kiaye. Igo omogusii ntokonyara gento ekio twagekanire intwe. I wanna go home. I don't wanna I wanna go home! Aye inki orakwane igoro ya shaving machine eye amo nobokombe? Amakombe tonarete aya kawaida, okoba amakombe ayio mogoteba intwe ntokonyanyara machine ayio ntokonyara. Amakombe naro rahisi, naro abang'ina bagochiera mogondo banarire agasiri kabo karia bakobeka iriko baminyoka gochia mogondo, bachia koburera akaamboka kabo aria. Bono amang'ana amachine ayio ntokonyara, eh, tiga tonyare amakombe aria akawaida. Ntokonyara yaya. Saving machine ntokonyara. Please take this your mouth and sit on it. Eserikari yateba ng'a nigetete gokonya abaremi ase enchera ere engiya. Batebire ng'a ase eng'encho amakombe agosaria abanto amaboko naende are using a lot of energy gokora ki? Gochia korema. Batebire batekota shaving machine erinde ekonye abaremi ase okorema. Aye ase okorora kwao, eng'ana eyio nengiya, aye gwanchera nere buna amakombe atigwe baende barete egento gekobua buna shaving machine. Shaving machine tegotokonya ase abanto tobwate abanto batigete gokora buna ebibarua. I beg you, respect yourself. Serikali imesema inataka kutoa kitu ambacho kinaitwa jembe. Wewe unaonaje? Ni vizuri walete hiyo shaving machine ama walete wawachane na hizo jembe? It's not making sense to me. Why? Jembe na shaving machine sasa zinaingiliana aje? Shaving machine ni nini kwani? Ya kunyoa nywele. Uko sure? Unafaa kuniambia kuhusu wewe ndio uko na nywele. Eserikari yateba buna nigo etagete gokonya abaremi ase enchera y'ogokora ki? Y'okobakonya bareme ase obwango, batebe ng'a baire amakombe ao banyaire, barete egento buna shaving machine, shaving machine. Aye ogosokora kwao eng'ana eye nengiya? Eyio neng'ana embe embe kabisa, ekiagera bono abanto ng'a abanto ba abanto baito ng'aki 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 bacha kogenda mogondo. Tiga bagende mogondo abanto bareme, abanto mbakworoba, eh. Bonsi ase gotangatanga njera abo tabwati gasi bagokora, omonto oboka mambia oche go oche goaka obocha, omonto tiga aboke mambia agende mogondo obokombe mbogosira, obokombe tiga bogende bagende bakore egasi. Gese okora kwago shaving. Aye itakora meremo. E fingerprint chiraini irenge gochia tumia. Fingerprint, fingerprint. Eyemo gose ibere. Fingerprint eratumia ibere. Are you sure? Fingerprint chisim card renge gochiatwara. Sim card tebwati fingerprint. Omwana oino omaiga Kisii, omwana seme. Omwana seme. Korwa rirongo igoro. Omwana endo. Omwana embarambamba. Mwanto nakoboria eswali. Yes. E, e fingerprint. Chisim card renge gochiatwara. Ah. E fingerprint. Gaiga. Nye fingerprint. Chisim card ringe gochiatwara. Nabiratwa nonye inye isano iga. Eh? Inye isano iga. Eh. Etegotwara emo. Eh. Inye iga gochiake aa. If you don't get out of here now, I'll use this hammer to break your teeth. Fingerprint iko na sim card ngapi? Fingerprint haina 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 hiyo yenye umeuliza. Haikwangi nayo. Kuna nini? Haina ina, inakwanga na ile ka ile karo ile kara ya kuprint. Eh? Hiyo kara ya kuprint. Inakwanga nayo? Eh, hainanga kadi. Eh. Kuna kara ya kuprint. Ah, ngoja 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 ngoja. Fingerprint. Ah, ah, inanga in, iko na hiyo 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 nini ya kara, kara. Umesema kara. I mean that that, oh, that that substance yenye unaweka kwa kidole hivi ina, inatoa print zako. So iko na iko iko na sim card ngapi? Hainanga simu haina simu ah ikangi na simu card. Ni kala. According to my computer class. Hainanga. Eh, wakulima wameambiwa kwamba watika makombe waende walete kitu ambacho inaitwa eh, shaving machine watumike kwa kulima. Wewe waonaje hiyo maneno? Hiyo nakataa. Mkulima okay, kazi yangu ni ya jua kali lakini kwa ukulima naelewa sana. Shaving machine ni ya kunyoa, si ya kwenda kwa shamba. Mm. Eh? Eh. Nasema shaving ma shaving machine ni ya kunyoa, si ya kulima kwa shamba.